Lub sab thawj no tsis ua ke li, ke qhov pem dab, sab thawj tsis ua cas, tsis ua cas, tab sis mas ke rau qhov pem dab. Tam sim no thauj tshis los, thauj tshis pem tuaj na. Nyab Laj tsheb noj kev ntau, kab dawb dawb no, zam kawg kiag, poob rau hoob, poob rau hoob tab tom rub tawm. Nag hmo npau suav phem, npau suav phem tsheb thiaj poob. Twb yog sij hawm twb yog 10 moos 11 moos lawm, tam rub tawm na. ເອົາລົດລາກນິດໜຶ່ງນະ. ມັນສະດວກ ມັນສະດວກ. Cái đâu hẳn lấy luôn này, cái để trên bánh bên đó là chỉ bỏ tí thôi. Bỏ tí thôi mà. Kéo thẳng. Không, lật đi mua được. Nếu mà anh cần thì anh quay đầu lại cái giữ, bỏ một cặp, bỏ ngoặc. Không, không giữ được, giữ thì cũng rửa thôi. Chứ cứ kéo giặc ra bên này, bên lái này. Tau ib tsheb tshis rau cov tawm tus ntxeev qhov no ces mem sib tsuam zaws xwb, sib tsuam zaws ces mam muab kuv lub coj los theej, lub coj theej, theej li tug nkaus thiaj tuag nram qab ciam. Laj noj kev txoj kab dub dub, zam kawg kiag lub tsheb laj los txoj kab dawb puag pem no, tab sis mas zam kawg kiag, zam kawg kiag, zam kawg kiag na, puag pem no tuaj mus na, puag pem no tuaj mus na, zam kawg kiag txij tsuj puag pem no tuaj mus na. Lub tsheb los laj los zaj no los, los zaj tom no los na. Noj kev los kiag no yog zam kawg kiag, yog tuaj pem no ces zam kawg kiag. Kiag txoj kab dub dub no zaws qhov no na, zaws qhov no, mus txog no thiaj li qaij ces thiaj li tig qaij kiag mus rau sab tom no. Qaij kiag sab tom no. Tsheb lub no, tsheb lub no, tsheb lub no yog lub noj kev los yog zam kawg kiag thiaj poob kawg hoob. Rub tawm, rub li cas. Tsawg moos no? 11 moos 20 los. 11 moos 22 na. Cas tsuas kom txoj kab ntug tshim dhau, tshim tsis dhau siab kawg. Xuab tsuas ib tab kaum li. Tag nrho ntawd, tej le ntawd, tsis me ntawd, tsis le tag nrho tsoo kiag lub. Lub kab no koj zam kiag los, kiag puag pem no, puag pem no los mus yog, puag pem no los mus txoj kab yog. Koj zam koj lub los ib sab no ces ib tsuj puag tom ntug no los. Ntug no. No. Ua, tab tom rub tsheb no, siab ntev, siab ntev, tau me rub tsheb tom tso. Siab ntev, nyuaj siab tshaj nej, nej cov tshis nej to pliag siab ntev. Tsheb poob qab ke tias tab tom rub rub tawm, cas me tuaj. Ho nej maj ces los tim no, los saib peb rub tsheb tawm, rub tsheb tawm nim no, nim no rub tsheb tawm mas luj tim no tau nej maj. Tim lawv lub tau ua pob kws tim no. Nej maj ces los tim no. No. Tsis noj los tsis khwv los yog noj khwv los kev kom sij na. Muab txoj los muab hlua los khi. Laj xuab ne. Mus thwv li cas thwv. Dab tsi tsis hais tab sis mus kom lawv hab hais tias mus kom lawv coj mus kho, kho tas li cas. No qhov no txiv tub nws no na yom, nws piav no na yom. Nws tias lawv nyob nrad ces lawv tib seb koj yuav li cas ces seb lub tsheb piv xam tias puas no, peb xav tias tag peb kho tag mus no yom, es peb tias nqi peb mus kho tsum tag mus no, tab sis nej them li no ces tsum xwb. Lawv qhov lawv nyob nrad yom, yog lawv kom lawv kho, kom lawv kho lawv nyob deb ces nws nyuaj heev no yom, ces kuv xav tias ua li lawv hais yooj yim rau xav, peb tseg tsub tawm peb saib tias yog puas, piv xam tias puas ntau lawm no peb hais tias nqi npaum no na. Nej twb tseem tias kho tau no ces nej them nyiaj no ces tsum tsheb peb kho peb xwb no. Yooj yim dua. Ho yog koj yuav kom Nyab Laj nws mus saib rawv kho no mas nws nyob puag nrad ces nws tag nws twb hais ib los ntawd ne. Ces peb mam rub tsheb los kiag seb saib li cas, yog tias puas li cas li cas los peb mam saib tias tsheb kos npaum no tab sis mas npaum no thiaj kho laib, npaum no thiaj kho laib. Phó đây, phó đây. Phó đây, phó đây, phó đừng. Bảo lý khi nào, bảo lý khi nào, khi nào. Đó. Rub kom lub tsheb txhob ntxeev. Rub, rub, li no laib, peb rub no laib. Yog lawv thiaj paub tias peb txoj kev khwv nyiaj li cas. Rub lawm, lub tsheb kom los no rub ces peb ho khi li no rub sab ntsha kom lub tsheb rub mus ces txhob ua li cas. Yog koj nyob hauv koj los? Tsis mus, tsis mus, tsis mus. Koj mus los tsis mus na? Puas mus na? Tsis, tsis, tsis. Lawv mam rub tawm seb li cas na los yog. Los khwb pam faub, faub, khwb tawm. Faub, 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 tawm. Tiv cav, tiv cav koj cav tsheb. Ces aib mais koj ua. Đừng xoay hắn bố ấy. Ok. Seb puas li cas lawm. Kuj tsis puas cas thiab, yog kuj tsis puas ntau thiab. Kuj tsis puas, kos sab tom no heev. Kos me ntsis no, kos me ntsis no, ua cas mam sib tham kom lawv pab. Xav kab o, lub qhov no, em mày. Qhov no ces tas, tsis tau muab hle los tsoo. Nkag tod. Quay nha, quay nha. Seb li cas txiv tub, sib tham seb nqi li cas, sib tham seb li cas, mus ntawd seb li cas, yus tus tswv lawm, hais, peb hais dag peb sib, nqi peb yuav tsum tshoom kom nws tau nyob yom, sib txav los mas thiaj sib haum yom, yog koj hais tus xwb ces los. Muab daim ntaub tshem, muab daim ntaub rub rau saud. Ua tas du lug. Tom no ces, tom no du lug, ua sab no ces du lug. Xaus, sab no ces ua xim du lug sab no. Xaus. Daim no tawm los. Daim no nws nkag hauv, nws nkag rau hauv daim no yom. Nws zuav rau hauv yom. Rub los yom. Hais koj tus tswv. Kom lawv caij rau tus tswv kho xwb xav. Koj hais mus ub mus no los cuag li hais rau lawv. ນ້ອງດຽວ เราอยากบอก แต่ว่าเฮ็ดนี่ซะ ອ້າຍເກົ້າຫັ້ນນະ ເປັນນ້ອງ ຜູ້ນີ້ເປັນນ້ອງຊາຍອ້າຍເກົ້າຫັ້ນນັ້ນ ຜູ້ນີ້ນະ ອ້າຍເກົ້າເປັນລອກນະ ລະອັນນີ້ນະ ເອົາ ບໍ່ ເຮັດໄປນີ້ຂາດເລີຍ ອ້າຍນ້ອງຫວຽດໃນເມືອງ ບໍ່ຮູ້ມື້ໃດຈະມາເນາະ ໄປກັບໄປກັບມານີ້ເນາະ ເຮົາລົງໄປດຽວເລີຍ ມັນບໍ່ໝົດເທົ່າໃດ ອັນນີ້ແປງໜ້າເນາະ ເຈົ້າເຮົາກໍຮູ້ແລ້ວ Kho tab sis npaum tas npaum cas mus no ces peb hais kiag rau lawv xwb. No hais, hais kawg mus peb paub mus tias seb lub tsheb no mus tshiab no yom, mus tseem tas mus no yom, peb hais mus kho peb tsis pub kom peb lwv thiab na. Puas, puas tsis puas li kawg puas yom, tab sis mas muab tsis los puas li no ces kom lawv muab li, puas pem los muab, puas pem los muab, puas pem koj los muab. Laib rub taws li qhov no. Daim no mas lawv plooj rau xwb yom, daim no tab sis mas yeej laib rub taws, rub sab hauv taws. Daim tshiab xwb, daim koj yog mas tsis zoo li, tab sis mas qhov ua tsis laib xim li yam zoo li, rub taws ua daim hauv lab iab lub no, daim tshiab. Li cas, li cas los hais kiag rau lawv tias, o, puas li no thiab seb, nyuaj thiab, mus nej pab puas laib npaum no yom, rau qhov tias hais tshab tias yus cov neeg no mas yus tsis tshua xav hais yom. Koj yuav hais raws li qhov koj ua kom tau koj lub tsheb zoo qub ces tsam lawv ho tu siab tias yus hais npaum ub npaum no lauj.